Tassa aallakaatitsineq ingerlarujuinnartussaammat tallimat tungaanut aallakaatitsinerput ingerlateqqissavarput. Tassalu oqaatigissavara massakkut allunaariaqattaarnermi ingerlatsigut tassaapput inuusuttuaqqat 18-19-illu akornanni ukiulinni Karl Aage Christensen Ilulissaninngaanneersoq taavalu illuatungeralugu Anders Juliansen Sisimiuninngaanneersoq. Taakkua ingerlatsinerat annertunerusumik malittarinngikkallarsimavarput, unikaallinnerput pissutigalugu. Kisianni tassa taakku naammasseriarpata inuusuttuaqqat 18-19-illu akornanni ukiulinni unammisut uku kingulliit naammasseriarpata aallartittussaassapput arnat inersimasut 20-34-llu akornanni ukiullit, tassa Timersoqatigiiffiit Kattuffiata ataani unamminermik ingerlatsigussat tassa tuukkannanniuttunik taaneqartartut. Taakkunani peqataassapput Pia Jensen Ilulissaninngaanneersoq, Maren Jensen Ilulissaninngaanneersoq, Karla S. Reimer Ilulissat, Malene Amundsen Nuuk, Paninnguaq Olsvig Nuuk, Ulunnguaq Jeremiassen Nuuk, Louise Jensen Ilulissat, Niviaq Chemnitz Berthelsen Nuuk, kiisalu Sørine Reimer Ilulissat. Kalerrinneqanngilanga taakku arlaat uniinnarsimanersoq, taamaattumik naatsorsuutigaara aallartereersimasut takusinnaavarput. Pia Jensen asserteqqalaarama aajuna aallartereersimavoq, tassa inuusuttut, arnat inuusuttut 20-34-llu akornanni ukiullit tuukkannanniuttut Timersoqatigiiffiit Kattuffiata ataani uani allunaariaqattaarfimmi Qiterlermi aallartereersimasut takusinnaavakka. Tassa taakkua tulleriiaarlutik ingerlasussaassapput, oqarnittullu ilisimatinneqanngilanga kikkut uniinnarsimanersut, taamaattumik naatsorsuutigaara tamarmik unamminermi matungani peqataajumaartut. Tassa Inussiviup ilua kissalaartorsuuvoq, taamaattumik arlaannik arpasaqattaalaaminerlunga periarama kiaguummisimaartorsuuvunga. Ippassakkut sialussuup ataani anorsaannguartoq qaasersavataariarluta anorsaannguamik nillimioriarluta massakkut paarlattuanik kiagualaarsuaq allartittarluta. Aatsaannguaq pissanganarluinnaqqissaartumik inuusuttuaqqani Jens Karl Peter Johansen malittarisimavoq Sisimiuninngaanneersoq, tassa unammersuarnermi kingullermi 570 pointi angullugit pointeqarluni nunatsinni rekordiliisimasoq. Ukioq manna rekorderisunik taanna qaangeriarniarlugu eqqarsaateqarmat malittaralugu pissangagisimavarput, kisianni tassa sungiusarnerunani sulinerulersimaneq pissutigalugu pointit taakku angusarisimasuni kingullermik angusimanngikkaat nalunngilarput. Massakkut Pia Jensen Ilulissaninngaanneersoq allunaariaqattaarnermik ingerlatsivoq, takusinnaasakkalu malillugit massakkut soorluuna Anders Juliansen Sisimiuninngaanneersoq naammassisoq imaluunniit imermik ipuma aalliinnarnerpoq. Nalunaaquttap akunnera taaffaata ingerlanerani inuk ataaseq periarfissaartarpoq allunaariaqattaarneq ingerlatissallugu, tassalu pikkorissut sukkasuumik ingerlatsinerminni annertoorujussuarmik angusaqartartut nalunngilagut. Pia Jensen Ilulissaninngaanneersoq massakkut tassa ingerlatserujoorpoq, arnat inersimasut peqataalluni tuukkannanniunnermik ingerlatsiussat sansiullersaalluni. Allunaariaqattaarneq siusinnerusukkut aallakaatigaangama raatiukkut toqqaannartumik allunaariaqattaarneq ilannguttarsimanngilara, tassa tassunga tunngassunik ilisimasakka killilerujorujussuummata, malittarisimannginnakku aallaqqaaterpiaaninngaanniit aammalu periutsit takornarnartillu oqaluttuariniarneri ima ajornakusoortigaat isiginagit tusaaginnassagaanni imaaliinnarlugit paasineqarsinnaanatik. Kisianni ullumikkut ukioq manna aallakaatitsinermi fjernsyni isiginnaarut iluaqutigalugu toqqaannartumik aallakaatitsinerit ingerlanneqarneranni qanoq iliortut tassa periutsit assigiinngitsut oqaluttuarinnerat. oqaluttuaralugit takutinneqarsinnaanerit iluaqutsiullugit allunaariaqattaarneq kiisami tamanut siammarlugu nunarput tamakkerlugu siammarlugu takutassiaraarput. Uangalu nammineq nuannaarutiginngikkaanni Karl Peter Jonathansen ikiortigalugu allunaariaqattaarnermut periutsit amerlanerpaarpaat avammut takutissimavagut qanoq periarneqartartut, qanorlu ingerlanneqartartut. Siusinnerusukkut allunaariaqattaarnerit ingerlanneqarneranni natermut aqqassanani nalunaaqutap akunnerata affaa ingerlanneqartarsimavoq sapinngisamik pisariaqarluinnartinnagu natermut aqqassanani silaannarmiiginnarni tassalu tamatuma kinguneraap isinnaasat annikillimineraarsuit atorlugit unammineq ingerlanneqartarluni tassa eqqaamasat malillugit pingasoriarluni nunamut aqqaraanni taava unammineq unitsinneqartartoq nalunnginnakku. Pia Nivinngarfini illuinnaanik aajuna iluatsikkamiuk illuatungaanut aamma periartussaassaaq tassa tamarmik immikkut ateqarput aallaqqaataanillu ilisimaqqissaanngikkaanni aqqi malillugit najoqqutaralugit malinnaaniarneq ajornakusoortorujussuusartoq nalunngilarput taannalu uanga erseqqissumik oqaatigivarpara ajornartorsiutigisarsimavara peqataasut atii ilaatigut nalullugit aammalu periarneqartut sunarpiaq qanoq ateqarnersoq nalornillugit pileraangama taakku paasiuminaatsorujussuanngortissinnaanerit takorluulersortarakkit. Tassa aallakaatitsiniarninni sapinngisannik eqqortumik ersarissumillu taamatut avammut aallakaatitsillugu ingerlannissaa soorunami pingaartaralugu soqutigisariaqarpoq. Allunaariaqattaarneq silami ingerlanneqartaraluartoq massakkut Inussiviup iluani, Illorsuup iluani ingerlanneqarpoq. Tassalu allunaariaqattaartarfiit nutaat ukioq manna aatsaat sanaartorneqartut misiligaarneqartut atorlugit allunaariaqattaarneq ingerlanneqarluni. Silami ingerlanneqarnerani nillimiusarput tassa silap qanorluunniit ikkaluarpat allunaariaqattaarnerat siallersumi, anorlersumi, seqinnersumi, silami ingerlanneqartarami ilungersuataarutigineqartarput oqaatigineqartut malillugit ujalutigut, akornusilaarnermik amerlasuutigut kinguneqartartut. Aamma uani takuarput erseqqissumik inuusuttuaqqat allunaariaqattaarnerani peqataasut kingulleq tassa Anders Juliansen, pikkorliuallanneq pissutigalugit marloriarluni maanga nakkutilliisoqarfimmukartarmat, mattusertikkiartorluni tassa qaannerit amermik sipisoornerit allallu naammattuugassaasarput allunaasamik tigumminiarnermi nukkiortoqartuartariaqartarmat. Tassa Pia Jensen massakkut unikaallaqqavoq soorluuna tuiminik annerisaqalaartoq kisianni tassa takusinnaavara ingerlaqqilersoq. Tassalu uani inginnera najoqqutaralugu qajaasaarnerit ingerlattussanngorpai. Pia Jensen qajaasaarneq allunaat tamaasa tigullugit massakkut ingerlappaa. Talerpimmut saamimmullu misiligartussaassallugu. Aap. Saamiup tungaanut iluatsikkamiuk, talerpiup tungaanut aamma iluatsippaa tassalu. Aqqalaariarluni. Periaaseq alla, taava imaluunniit tigumminninneq allanngorlugu ingerlaqqittussaassaaq. Ilumagaara pakassummillugu taanna misilittagaa. Tassa nunaqqatiminik najorneqarpoq ajoqersuunneqallattaarluni suna tulliuttoq qanoq ateqarnersoq, qanoq tigummisassaanersoq allallu. Tassa kisianni arlaatigut attorlugu ikiorneqassagaluaruni tamanna unamminermi peqataajunnaarsinnaanerani kinguneqaannartussaassaaq, kinguneqaannariaavoq. Aallakaatitsineq tallimat toqqaannartumik ingerlanneqartoq unitsinneqartussaavoq. Tassalu massakkut tallimat anni ataasinngormat Oqarluaannarniarlanga kiassuup ataani pisaqattaarama. Tallimat erinnissaaq Pia Jensen. Aap, Pakassummillu. Qajaasaarluni Pakassummillu iluatseqattaarpaa. Tassa Pia Jensen Ilulissaninngaanneersoq ukiuni arlaanni unammersuartuni peqataajuartartoq Parrunnikkut massakkut aamma peqataaqqippoq allunaariaqattaarnermillu ingerlatsilluni. Tassa qajaasaarneq illuinnarmik allunaat aappaatiullugu tassa ataatsimut tunumini allunaat ataatsimut katillugit pisaraluarlutik massakkut aappaannaatiullugu taamatut qajaasaarneq ingerlappaa tassa ataatsimut tigummineranni, siffissamut allunaap uiarusimanneri kiggiguteqqasaramik katannaveeqqutiginiarlugit kisianni tassa uani illuinnaani tigumminerani, pillukariaannanngortarami allunaat taamaattumik assoruataarutigineqartarput aamma assaat tigummiarnerit nikisiallannerit tamaasa, pissutsit allanngorluinnartarmata siuliini ajornanngitsumik makitaralugit, makinngitsoorneqarsinnaasarpoq. Pia Jensen Ilulissaninngaanneersoq massakkut tigusilluni makeriartussaassooq takusinnaavarput tigoriagassaanik ataatungaanut ilisereersimagamik qajaasaarneq tigusilluni makinneq. Tassa ataatungaminni annoraamineq kussarluni tigoqqaariarlugu makissinniartussaassavaa taannalu erniinnannguaq qularnanngitsumik naammassigussaassalluni. Tassa arnani inersimasuni timersoqatigiiffiup ataani tuukkannanniuttuni peqataalluni Pia Jensen massakkut. Aap, kimmiarlugu tigusani kimmiarlugu passissuppaa, makissuppaa. Taava illuatungaanut aamma misilittussaassavaa periarfissaq taannaqqissaaq. Inungajattunnguamik tigugamiuk kimmissiuteriarlugu masseriutigilerpaa aammalu iluatsillugu. Tassa portulaarmat ammut tiguniarnera ilungersuutigilertoraluarpaa tassalu uani takusinnaasugut malillugit usiagalerluni makinniartussaassaaq kisianni illuatungaanut peqqaalaartariaqassagamiuk, tigusilluni makinneq. Taakku piareerpoq. Illuanut tigumminerani tigummiunnaariarlugu aap, iluatsittara. Tamatumuuna kiinni tamaat asserlugu. Makeriartaraluarluni massissutinngitsoorpaa. Ilungersuutilertoraluaraa takusinnaavara makeriartaraluarluni iluatsinngitsooramiuk. Allunaasaq imaluunniit allunaaq makeriaqattaarfik imaluunniit allunaariaqattaarfia portungaatsiarami taamaattumik tupinnanngitsumik assoruataartarpoq. Qummuillu ammullu tamaasa inorsakujorfiusut pissuseqarfigileraangamigit. Kisianni massakkut takusinnaavara misileqqinniaraa. Aatsaaginnaq tigullugu makissuteq. Aajuna Qanorooq. Tassa iluatsigissinnaanngilaa, aappassaa aamma misilikkaluaramiuk iluatsinngitsoorpaa. Unammineq atasuinnaagamik ingerlasarami taavalu ukioqqortussutsit nikerartittormerit soorunami paarlaannissaq pisariaqartittaraat malunnarami arlaatigut dommerinik ikani amigaateqarpalupput, dommerit saniatigut allatseqartaramik aalajangersimasunik angusat dommerit aalajangigaat allattaata allattortaramik. Massakkut Pia Jensen qajaasaarneq usiagalerluni misilittussaassavaa tassa 10 kilo nammallugu, nammattakkamut immiussimallugu nammallugu makeriartussaassaaq TG-lu soorlu takoreerippoq siusinnerusukkut illup kisaarlugu makissinniartussaassavaa amerlanerpaallu illuanut makikkaluarlugu illuatungaanut ajornartorsiutigilersoortaramikku massakkut allunaasamik pissarseqqipput. Tassa iluamik aalajangersimaniartussaassagami, nammattakkat igartuinut iteqqiseriarlugit nammaffii qeqqatigut aamma aalajangerneqartarami nammattagaq allamut nikerartussaajunnaarlugu aamma oqimaalaarami TG-lu tassa nammallugu makeriutigisussaassavaa. Meeqqani 5 kiiluusartoq inersimasuni. Inersimasuni 10 kiiluusarami. Naak naamik ippassaq ingiimiannguarlunga kiassuarmiippullu. Ippassaq oqquartannguarsiulunnguaratta. Anorsaartorsuugami aammalu siallersorujorujussuulluni massakkut. Misigissutsit aammalu inissisimaneq allaalluinnaqaaq. Tallimanik aallakaatitsineq unitsissavarput kisianni allunaariaqattaarneri maani ingerlassapput allunaariaqattaarneri naammassinissaata tungaanut. Allunaariaqattaartartut aamma kingusaqattaarnerit. Aap, makissinniarlugu ilungersuutigigaluarpaa, usigaqarluni tigusilluni makinneq kisianni tassa masseriaqattaaraluaramiuk timaa nammataa oqimaappallaartoq malunnarpoq timaata timimi oqimaallinnera masseriutigisinnaannginnamiuk. Aap, massakkut misileqqinniarpaa. Tassa usiagaqarluni tigusilluni makinneq. Misilissinnaasunut misilerarpai iluatsissinnaagunit pointeqaatigisinnaagamigit aamma taakkua massakkut misileraarneqartut pointerpaalukasinik pissarsissuttaasaramik soorlu una misilinneqartoq iluatsissinnaaguniuk illup kisaarlugu tassa talerpimmi saamimmullu 14 pointinik pointit qaffariartussaassagaluarput kisianni takusinnaavara iluatsinngitsoolaaqattaaraq. Pia Jensen Ilulissaninngaanneersoq massakkut ingerlatserujoortuarsinnarpoq. Kujataata tungaanut inuusuttuaqqani peqataasoq. Tassaassaaq Karl Ove Christensen Ilulissaninngaanneersoq suli ingerlatserujoorpoq. Kisianni uani malittarisarput tassaavoq Pia Jensen Ilulissaninngaanneersoq arnani utoqqasaani arnani inersimasuni T-34-llu akornanni ukiulinni unammeqataasoq tassa tuukkannanniuttut. Pia meeraasaanerminilli qangangaatsiarsuarli qaannat kattuffiata imannak peqatigiiffik qaannat unammersuartitsinermut peqataajuartarsimavoq ukioq manna peqataaqqilluni tassa siusinnerusukkut eqqaatsiariikkattut, itinerusumik eqqaasinnaanngisannik tassa misigissutsitigut qularnanngitsumik pingaartumik aallaqqaataani malunnartumik tamaviaaruteqartarpoq kisianni qujanartumik malunnartumik unammersuarnerup sivitsoriartornerani qiimmakkiartulersoq tassa sakkortoorujussuarmik misigisaqaatigissagaa naatsorsuutigisinnaagakku uanga paasilluarpara. Tassa ukioq manna kisimiilluni unammersuarnerup peqataavoq. Usiagaqarluni tigusilluni masseriaqattaarneq iluatsinnginnamiuk allatulaaq qanoruna. Usiakkani ileriarlugu allunaariaqattaarneq ingerlatilerpaa. Tassalu qajaasaarneq tallimariarluni assakaaneq taanna misilittuussaassavaa. Tallimariarluni assakaassaaq talerpimmut saamimmullu. Taakku piareersarujorpoq. Pia Jensen Ilulissaninngaanneersoq. Kusanaq. Aap, illuatungaanut aamma. Toqqallalluinnaqqissaarlugu illuatungaanut malitsiusaannarlugu aalleqqippoq. Aap, aammalu iluatsillugu. Taava tigumminerit innarlilaariarlugit, assammik tigumminerit paarlaatilaariarlugit. Tassa assammik tigumminerit paarlaatilaariarlugit misileqqilerpaa. To, tre, fire, fem. Nuu, massippaa. Assorutilertullarlugu. Siuffaanna iluatsinngitsuulara. En, to, tre, fire, fem. Aap, aamma iluatsippaa. Tassa illukisaarlugit tigumminerit assammik innarlialluttarlugit tamaasa iluatsippai. Jakob Peter Enoksen. Taavalu naammassaariarneq nunamut tassa natermut tunngalluni, tassa naterminngaanniit naammassaariartussaassaaq, soorlumigut Tuluaq naammassaariaannakasillartoq. Naak, soorlu una iluatsinngitsuuleraa takussavarput. Qaangiinnassagaa ilimanarnerulerpoq. Taanna naammassaariarneq qangatalluni. Iluatsinnginnamiuk ingilluni tallit siaarlugit uninngalluni. Tassa ulikariartussaassaaq siumut kingumullu. Tassa oqarnittut iluatsiguminaatsinneqarpoq kingumut ima taamatut ulikariarneq. Iluatsissanerlugu Piap. Ai, ai, aamma nakkarpoq, tassa iluatsinngitsoorpaa kingumut. Massakkullu misilittussaassavaa issaqatsiarluni, tassa issiaffigisani qallunaat issiaffigisani issaqatsiarfigeqqaassavai aatsaallu issakarluartaleruni uleriartartussaalluni siumut kingumullu. Tassa periutsit oqimaallisarneqartarput taamaalilluni allatulaalaaq pissusilersornikkut. Aap, iluatsippaa taava massakkut illuanoortariaqassaaq tunullugu tunummut aamma taamatorluinnarli qallunaaq katatsinnagu imaluunniit innarlernagu ulittussaassaaq. Pia Jensen Ilulissaninngaanneersoq taakku. Alla, ingileraluarni aamma pillukartittoorpaa. Qanoq qinngaarnartartigissanerpoq iluatsiliivikkasuiniarlugu taama pillukariasaaraangat. Tassalu massakkut Tukimut ingilluni. Tassa taanna qanoq periarnera qivianngitsoorakku allamut isigilaariarama. Periagassaa tassaassagaluarluni ingilluni tallit siaarlugit tukimut. Tukimut ingilluni. Tassa sungiusaasuni imaluunniit suppeqatini oqaloqatigiillattaarpaa suut tulliutissanerlugit aamma suut periassanerlugit kissaatiginerlugu aamma sungiusaasuata imaluunniit suppeqataata siunnersorusaartuassavaa unamminerup ingerlanerani suut periarunigit pitsaanerusinnaanersoq. Takusinnaasakka massakkut malillugit sukangasumut nuuppoq. Pia Jensen, Ilulissaninngaanneersoq, sukangasumut nuuppoq. Siulitta misiliiniakkani nangaanarinnguatsiaqaat saniani. Peqataata ilitsersuisuat kajumissaarusaartuarpaa. Aap, misileriakkani ajornartikkunarpai. Tassa timini qummut kivillugu sukangasoq iluat aap. Soorluuna tallumi ataanut inissillugu. Talluni assami qaanut tutsillugu kisitsisini misiliiniarnerpaa qanoruna innerpoq. Tassa atiinajoqqutaralugit oqaloqatigiissutigerusaarpaat sorleq iluatsissinnaanerlugu sungiusaasuata paasitikkaluarpaa tassa paarlatsillugit kisianni Piap tigorusukkunannginnamiuk. Tallit paarlatsillugit. Allunaasaq taanna tallit paarlatsillugit qarsuteriarniarnerpaa kisianni naamik. Dommerit arlaannik oqaaseqalaarsimagunarput. Aap, tassa. Tassa tiguinnarlugu assaat tutsillugu pallortillugu nerfallaallugu taanna iluatsinngitsoorami malunnarpoq assorunarunarami assorunartussorujussuugami. Assaat tutsillugit, attuumatillugit, periaatsit taanna masseriartut imaluunniit ulikariarfiussaassagamiuk. Kisianni Tassa periutsit ukua. Uani nassaarineq ajulerpara sorlerpiaq periarniarnera misissupallakkaluarakkit amerlanermik. Massakkut soorlu nusuinnarlugu kullut paarlatsit naamik. Tiguinnarlugu assaat katillugit aatsaat misilikkamiuk immaqa avissaartillugit massakkut misilinnialeraa. Tassa sungiusaasuata imaluunniit tuppeqataata massakkut ajoqersuutillattaartuarpaa suut misileriassanerai imaluunniit qanoq ilioriassanik uani pitsaanerussanersoq taakkua qularnanngitsumik iluatsinniarsaralugit. Pia Jensen Ilulissaninngaanneersoq T-34-llu akornanni ukiulik massakkut tassa ingerlatserujoorpoq. Ukiorpaaluppassuit parrunnermi allunaariaqattaarnermi peqataajuartartoq aamma unammersuarnermi peqataanngissagaluaruni, peqataanngeriataassagaluaruni qanoq issanngutigisukasassagaluarnerpoq nuannaralluinnagaasa ilaagunnaramikku tassa kiillugit. Tuukkanalliut 21-34 ukiulinni. Tullinnguuppoq Karla S. Reimer, Ilulissat. Tassa kiillugu. Aap, qaqingajalluinnartaraluarpoq. Jakob Peter Enoksen, Nuuk. Aatsaat avissaartillugit pallortillugu kiillugu taanna. Iluatsinngitsooramiuk allamut ingerlariaqqittussaassagunarsivoq. Tassa uani allattukkat sorlerpiarmiinnersoq. Naniuminaallisoortaramik, nikeraleraangamik ilai qaangiinnarlugit taavalu taamaaleriarlutik uteqqillutik taamaaligaangamik sorleq pineraat ilisimaqqissaartinnagit malittariuminaatsorujussuuvoq pingaartumik uanni ilungersuaasarnaraluaqaaq kisianni tassa malittarisinnaasavut malittariniarusaassavagut. Aap, massakkut periutsit oqimaatsorujussuit tulleriiaarlugit ingerlatileramigit misileraaginnarnerusut oqaatigineqarsinnaavoq. Iluatsissinnaasorisanik misilittarlugit iluatsissinnaanngisanik qaangiinnartassagai qularnanngilaq. Pia Jensen Ilulissaninngaanneersoq 20.34-llu akornanni ukiulinni allunaariaqattaartut naammassippat tulliulluni aallartissaaq Maren Jensen Ilulissaninngaanneersoq. Tassa Pia soorluuna uneqqajaalissasoq kisianni tassa suli ataatsimik naammassisaqarsinnaanini imaluunniit iluatsitaqarsinnaanini taakkua soorlu naatsorsuutigimissaassagai. Ilungersuutilillarlugu. Nallormillu aatsaat avissaartillugit. Nallormillu aatsaat avissaartillugit illuatungaanut iluatsikkamiuk massakkut qanormi. Ja, assooqatigisorujussuanngoraluarpara aamma iluatsippaa. Tassa nallormillu aatsaat avissaartillugit iluatsippaa. Assorileriarmat assooqatigiinnaliivikkaluarpara. Nallormillu. Aap, aap. Aatsaat katillugit nallormillu iluatsikkamiuk massakkut aappassaa, naak, aamma iluatseratannguarpaa tassa. Iluatsillattaartuarpaa suli. Nukittorusaqaaq talerissusia. Aamma qangali allunaariaqattaarnerit periarfissaqariarluni unammersuarnerit nalaanni ingerlatillattaartartut nalunngilarput illoqarfimmini sungiusartarnersoq nalugaluarlugu. Pia Jensen Ilulissaninngaanneersoq suli ingerlatserujoormat taanna naammasseriarpat nunaqqataa Maren Jensen tulliuttussaassaaq. Piap massakkut nallormillu periutsit assigiinngitsut misilerallattaarpai. Tassami una sukangasuanut taaneqartartoq qutsiangaatsiartukasiugami ilaatigullu aallarteriassagunik, Aap, Pia taamaalilluni naammassisoq oqaatigineqarpoq. Pia Jensen Ilulissaninngaanneersoq 20.34 akornanni ukiulinni peqataasoq massakkut naammassisoq taavalu tullinnguulluni Avalattussaassaaq Maren Jensen Ilulissaninngaanneersoq. Maani. Kaala Reimer, Malene. Amundsen, taavalu Kaala Reimer, Ilulissat. Reimer, tassa Kaala S. Reimer massakkut avalattut takusinnaavarput. Uani Maren Jensen soorluuna peqataasiniarsimanngitsoq. Kaala S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq avalattut takusinnaavara. Tassalu taassuma taanna aallaqqaataaninngaanniit aallartilluni attunaariaqattaarneq ingerlaterujussavaa. Uani meeqqat pinnguarissallugit attunaariaqattaarfiit taama nuannarisaramikkit pinnguaralugit aallartikkamik unammiffimmi Meeqqannguup unammiviup nalaaniittoq peeqquneqarput. Tassa. Ajunngikkippiaraq. Unammiffiup nalaaniittut ima dommeriunngitsut peeqquneqartut oqaatigineqarpoq. Kaala taaka piareersimasoq takusinnaavarput. Tassa periarfissaq siullerpaaq akulaammillugu. Kaala S. Reimer akulaammillugu aallarterialerpaa. Aap, tunummullu. Tamaasa iluatsikkamik oqaatsuasaarneq ingerlaannartumik aallartippaa aamma illuatungaanut, tassalu aamma iluatsikkamiuk. Iluatsingajalluinnarlugu soorlu ajortumiilaannguaraa kisianni tassa. Kaala S. Reimerimut inuuteqqavoq Malene Amundsen. Tunuussineq. Niaqoq qulaallugu makisiullu nalaatigut tigullugu. Tassa assammi illuanik niaqqumik qulaallugu allunaat tigummissavaa, makisimmi nalaatigut aappaanik tassalu allunaasaq tiimimut tunngatiinnarlugu taamatut kaajallappoq ajunngitsumik illuatungaanut. Aamma iluatsippaa. Tunuussineq niaqoq qulaataava, taassuma asserluinnaat kisianni tigummineq allannguallallugit tassa illuatungaanut pilaariarlugu tigummineq allannguallalaariarlugu taassuma asserluinnaat. Periaatsit taanna kisianni aamma tigummineq allanngorlugu tassa assaat illuttut niaqqup qulaatungaanut inissillugit periartussaassagunarpaa massakkut. Tunuussineq niaqqoq qulaallugu. Aap, tassa assamminik illuttut niaqquni qulaallugit allunaasaq tigummissavaa allunaasarlu. Ala iluatsilerasuiniarlugu nakka illikartoorpoq. Tassalu misileq. Iluatsinngitsuulaaqattaaraa. Ilami taamak. eqqarsaarnartassagaluarami uniinnartuuvunga taamatut ilillunga. Kisianni tassa. Tunuussineq niaqoq qulaallugu massakkut illuatungaanut saalluni. Niaqoq qulaallugu tigumiarlugu iluatseriassanerlugu. Aamma ajornartorsiutigaa takusinnaavarput oqimagigaa tulleriiaarlugit misileqattaarujussuaq naatsorsuutigisinnaavarput. Palluussineq. Tallit illuttut niaqoq qulaallugu tassa palluussilluni niaqquni qaangerlugu tallini siaarlugit allunaasaq tigummissavaa. Aap, iluatsippaa takusinnaasut nissumik singernermini allunaasat qipputaasarlugit inisseqqagamigit tassa taakkuninnga kaajallakkiartorneq aquttarpaa. Palluussineq aappaanik niaqoq qulaallugu aappaa sakissinalaannut takusinnaavarsi tigumminerit allannguallapput. Illuatungaanut aamma assini paarlaatseriarlugit, tigumminerit paarlaatseriarlugit. Aap, aamma iluatsippaa illuanullu. Karla S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq palluussineq. Taava massakkut singernermillu. Aamma. Piareeriaruni, aap. Tassa ajornartorsiutigerpasinngillugu singernermillu iluatsittarpaa. Massakkut tassa aamma iluatseqqippaa. Singernermillu nissup aappaa avammut saatillugu tassa taakkua iluatsittarpai. Tulliullugu misilittagassagunarpaat singernermillu nissut tutsillugit tassa allaattarluni allatullu timimi kaajallatsinniarnerani nissunik iluaqutigisinniarsinnaajunnaarlugit kisianni nissut tunngaannassapput imminnut. Aap, taannalu iluatsinngikkaa takusinnaavarput, assorilertoraluarpoq kisianni iluatsinnginnagu. Aap. Massakkut illuatungaanut, aap, soorluuna iluatsikkaa. Singernermillu nissut tutsillugit. Massakkut singernermillu nissup aappaa tutsillugu illuanut saalluni. Aap, tassa illuatungaanut aamma aqqaanilu iluatsippaa. Karla. Massakkut. Periaasat taanna singernermillu illuinnarmik nissup aappaa avammut tassa avalatsillugu taanna soorluuna periarnialeraa. Tassa nissup aappaa avammut. Iluatsippaa. Kimmimminneq taamatut taanna taasarunarpaat una tulliuttoq. Kimmimminik isikkami illua, isikkami kimmianik allunaasaq nissillugu illuanut assaminut tigullugu. Kinguaarpaa Malene Amundsenip. Karl S. Reimer singernermillu issututsillugit misilikkaluarpaa. Kisianni soorlu aamma illuatungaanut misilinnissamut periarfissaqartoq. Aamma nissut avissaartillugit avammut misilikkaluarpai aamma unitsiinnarunarpaa. Qanormi. Qajaasaarneq. Illunaat tamaasa tigullugit. Tassa periutsit tigumminerit allanngortillattaarlugit ingerlatissavai. Qajaasaarneq allunaat tamaasa tigullugit. Aap, pakassummillu, qajaasaarneq pakassummillu. Illuanut utersaarniaraluarluni illuanut iluatsikkamiuk tigumminaassapagippaa. Karla S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq T-34-illuakunngani ukiulinik peqataasoq massakkut ingerlatserujoorpoq. Tassalu massakkut qajaasaarnermi periaatsit assigiinngitsut tigumminerit allanngortillattaarlugit ingerlappai. Pakassummillu, qajaasaarneq pakassummillu. Talerpimmut saamimmullu iluatsittarpai. Uani soorluuna iluatsiguminaatsikkaa, aap, taamaappoq. Aap. Qajaasaarneq suli ingerlateqqittussaassagami ilimanarpoq. Tassa qajaasaarneq pakassummillu. Aak, iluatsinngitsoorpaa aamma. Massiniarneq ajornartorsiutigisara malunnarpoq. Karl S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq qajaasaarneq assigiinngitsunngorlugu ingerlattaqattaarpaa. Illuanik allunaaq illuinnaanik tigullugu. Aap, naamigooq. Tassa katigusimasaraluani katigunnagit illuinnaanik tigullugu misilikkaluarpaa, kisianni naamiarpoq. Aap, uani usiagalerluni makinneq ingerlattussaassavaa, tassa inersimasuni taamatut usiarlugu makeriuttagaat 10 kiiluusoq nalunngilarput, tassalu taanna 10 kilo nammiuteriarlugu periaatsit assigiinngitsut misileqattaartussaassavai. Oqartarput usiagalerluni, qajaasaarneq usiagalerluni tigusilluni makinneq. Periutsit tigumminnerit allallu allannguallaqattaalaarlugit periutsit oqimaalliartortuartinneqartarput taannalu malunnarluinnartarpoq. Allannguutit annikitsunnguugaluit makinngitsoornerit takuneqarsinnaasarmata. Karla S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq. Usiagalerni iluatsippaa illuanummi. Massingajalluinnarni iluatsinngitsuulaarpaa tassa 10 kilo nammakkiullugu periutsit assigiinngitsut ingerlatissavai. Iluatsissinnaasuni iluatsinniaqattaarlugit tassami iluatsitai taama pointinik naleqarput. Taannalu pikkorissutsimik imaluunniit angusassanik allannguisitseriataarsinnaasarneq. Aap, iluatsippaa. Illuanummi. Allu, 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 allu. Aja, iluatsingajalluinnarlugu aamma iluatsinngitsuulaarpaa. Usiakkani taamak taasarpaat nammatanik, nammattakkamiittoq piilerpaa tassalu inersimasuni 10 kiluummat 10 kilo nammallugu allunaariaqattaarneq massakkut ingerlakkamiuk peeriarlugu tullianut ingerlaqqittussaassaaq. Qajaasaarneq. Soorlu una assakaaniartoq. En, to, tre. Pingajussaanik makingajannguarluni. Kisianni tassa illuatungaanut aamma misileqqissinnaavaa. Illuanut. Illuanut tallimaariarpaa. Tallimaariartussaagamiuk. Massakkut aamma tigumminerit nikisilaariarlugit. Aap, siullermeeramili iluatsinngitsuungajareeramiuk massakkut aappassaaneernermini aamma iluatsinnginnamiuk allamik periagassarsiinnartussaassasut ilimanarpoq. Maluginiarnarpoq Kaarla Piiaminngaanniit tamaviaarnerujorujussuuvoq massakkut misilerakkamini, soorlu una taamatut ingerlarusaaginnassagunik akunneq affaa. Ingilluni tallitsiarlugit ulinneq. Massakkut issakatsiarluni. Aalla iluatsingajalluinnarlugu pillukaqqippoq aasiit. Pillukartuulaarpoq aasiit. Misileqqissanerlugu ja allat. Katsialaariarluni. Aap, iluatseraatannguarpaa. Ililluni issakatsiarluni misilikkaluaramiuk. Massakkut iluatsinngitsoolaarpaa aamma. Ingilluni tallit paarlatsillugit soorluuna misilinniassagaa. Karla S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq. Naamik Tukimut. Tassa ingilluni tallit siaarlugit Tukimut. Siuliini amerlanerit iluatsisimaartaramikku massakkut qanormitaava. Aap, pillukartoorluni nakkarpoq. Tassa pissuseq taamaarujuinnavittussaassasoq ilimanarpoq ukua arnat tuukkannanniuttut unamminerat taamatut ingerlarujuinnassasoq naatsorsuutigisinnaavarput. Annertunerusumik tupaallaatissamik pisoqanngippat. Nalunaaqutaqarpoq sisamanngorluinnalerpoq sisamanut tanneq qulit. Sukangasuanut nuukkaluarami soorluuna aamma nuukkaluaannavissoq. Allanik periagaqarsinnaaneranik sungiusaasuata aperillattaaraluaramiuk kaammattorusaarunarpaa. Kisianni Kaalap nammineq naameertaqattaarpai oqaatigisaralugu. Tuukkannanniuttuni arnani Tukinnguup Malene Amundsen. Angutinilu Tukinnguulluni Jens Jensen aammalu. Allunaariaqattaarnerup naammassippat præmiatsineqassaaq. Aap, pissutsit taamaarujuuginnalermata naatsorsuutigaara. Taamatut ingerlarujuuginnavissasut allunaariaqattaarnerup naammassinissaata tungaanut ukua angutit inersimasut tuukkannanniuttussat eqqarsaatigissanngikkakkaanni taamaattumik Kaala naammassippat unissasut oqarunarpoq kisianni nalunaaqutaq sisamanut aamma aallakaatitsineq unitsinneqaannarsinnaagaluarpoq pissutsit taamaarujuuginnarnissaat naatsorsuutigisinnaagatsigu. Periagassaminik nalorsartalersoq malunnarsigami. Tassa periarsinnaasai iluatsissinnaassani killeqaleriartortut malunnarsisikkiartoramiuk. Tassa misiliigaluaqattaarluni ingerlatseriassasoq ilimanarnerulerami iluatsissinnaanerlugit misilittaqattaaginnarlugit. Iluatsinngitsuukkanni illuanut saariarlugu misilerialerpaa. Aap, aqqaannarpoq aamma. Tassa oqareernittut tassani sungiusarluarsimanerat aammalu misileraasarsimanerat apeqqutaasorujussuanngortaramik massakkut misiliqattaaginnavilluni ingerlariarnissaa ilimanarpoq sungiusaasumik siunnersuinera malillugu suut iluatsissinnaanera sungiusaasuata imaluunniit holdeqataata suut iluatsissinnaassaneraa siunnersorusaassagamiuk Kaalap iluatsissinnaanasuisani immaqa misileriaqattaaginnartussaassallugit. Tassa uangaana eqqarsaleraluarama immaqa Kaala massakkut sisamanut aallakaatitsineq unitsilluaannarutsigu naatsorsuutiginnginnakku sivisunngatsiartumik ingerlariaqqissasoq. Isilerarujuuginnartussaassasoq ilimanarami kisianni tassa Kaala naammasseriarpat aallakaatitsineq unitsittussaassavarput, sisamanut asoortarnerput. Taanna ingerlaannaasartussaassammat kisianni Kaala naammassippat aallakaatitsineq unittussaassammat Kaalap suut iluatsissinnaaneri malittariussavarput. Tassa oqarnittut. Attagul. Ja. Tamannguat iluatsittupiluaa illuatungaanummi. Tassa oqarnittut suut iluatsissinnaassanerai sungiusaasuata taamaalilluni holdeqataata oqaluuterusaarlugu misileraasissavaa akunnerup affaata iluani periarfissaqarmat taamaallaat tassa sianigiinnassallugu Kaarla attorlugu ikiussannginnamiuk tassami attoraluaruniuk unamminermi peqataajunnaarsiinnartussaassavaa kisianni oqaluullugu siunnersorlugulu ajoqersuussinnaavaa qanoq iliorsinnaanerani. Tassa tallunariaqattaarnermut pissutsit taakku ingerlanneqartuartarput aamma nuannequtigaa tallunariaqattaarnerup ingerlanneqarnerani illoqarfiit imminnut akerariaaraluarlutik tassa imminnut unammigaluarlutik, ajornartorsiulernermi imaluunniit nalornilernermi imminnut ikioqatigiittarmata unammisaraluatik, ajoqersuuttarmatigit, periagassaq qanoq atilik qanoq periarneqartarnersoq imminnut ikioqatigiillutik taamaalillutik tammatsaaliinerit ingerlakkaatigut sinnerusukkut oqaatigereerparput. Tassa unammineq piinnarnagu ikioqatigiilluni tammatsaaliiqatigiinneq tassani ikorfartorneqartarpoq taamatut anginnerlugu. Aap, Kaarlap sukangasumik taaneqartartoq allunaariaqattaarfik atorlugu periaaseq assigiinngitsut tassa ingerlatinniarusaarpai misilerallattaarlugit malunnarpoq qasungaatsialersoq tassa isikkaminik sukangasoq qummut anguniarnera ajornartorsiutigilaramiuk. Tassa qasujaartorneq taanna oqariarnittut allunaariaqattaarneq nukipparpassuarnik atuiffiusarami silaannarmi atsimip tamanut iliortinniarnera tamaviaarnartarami. Tassa aap, uani illuatungaani Erik Amundsen aallartissimavoq, tassalu taakkuupput angutit inersimasutinik 34-llu akornanni ukiullit aamma tuukkannanniuttut. Erik Amundsen Nuumminngaanneersoq massakkut aallartissimavoq. Takusinnaasakka malillugit angutaata tassa sanilingersimarusaarniarpaa. Aap, tassalu takusinnaasagut malillugit Karla S. Reimer taamaalilluni naammassisoq takusinnaavarput. Karla naammassimmat allunaariaqattaarnermik toqqaannartumik aallakaatitsinerput tamaanga killittariaqassavarput. Aqagu unammersuarnerit naggataarlugit iligiiaarluni paarrunneq malittarissavarput, taannalu pissanganarpoq qanoq ingerlajumaarnersoq. Tassa illoqarfikkaartumik illoqarfiup imaluunniit peqatigiiffiup ataatsip qajartortartut pingasut iligiisittarlugit stafetserlutik oqartarneratut iligiiaarlutik paarrunneq ingerlattussaassavaat, taannalu quleqeqqaninngaanniit aallartittussatut taakku oqaatigisinnaassavarput. Tassa Nuutoqqami aqagu iligiiaarluni paarrunneq aallakaatinneqalerpat isiginnaarluarniarisi. Qujanarlu ullumikkut.